di mall-mall itu. Udah sih. Selamat datang. Di mana? Sampai di mana? Nggak tahu. Di pos 1. Om Jer lagi ngapain Om Jer? Masa pagi digigar, lu emang luar biasa, lu keren, lu kompak semuanya, keren ada di Ngek mau pagi kemana Ngek? Ini kan kita pagi ini udah disuruh rencana Hmm. kita bakal ada Coba kita akan pergi ke sana nih. Kita lihat ada apa aja di Sebentar. Di sini udah mulai agak-agak nggak enak suasananya nih. Penampakan bukan. Ini kayak ada sosok yang Ya, adanya. Yaudah, energi. gila. Bayarin aja dulu sih. Ngek mata kenapa Ngek? Gini. Gue dari tadi kok mata gue kok susah melek yang gini nih. Gue ngaca ini kenapa mata gue nih?
Hah?